Wash well tomatoes and the pepper. Cut tomatoes in segments. Then cut the pepper in slices and remove the pepper seeds. Cut the cucumber in slices and later in quarters. Also, cut the onion in strips. Me partí un trozo, soy una máquina. Soy una máquina. Me partí un trozo. Me partí un trozo, soy una máquina. Me va a decir que no. ¿Quién ha partido un trozo de cebolla más perfecto que este tío? ¿Quién? ¿Quién? Dígamelo. Esto va para el vídeo directo, es con sonido. Macho, es que no es normal que pase una niña y grita al lado. Se celebra. Tenemos la cebolla aparte. Cut the cheese in small cubes. Adjust the cut vegetables and the cheese in a bowl. Next, add the olives. Remove all well and delicately. Garnish with a tablespoon oregano and olive oil. Enjoy your salad.